الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا وحثيثا. Imam Nawawi ti arna hina ti Allah Ta'ala gana serebe gemele mago ti so Allah fin konun suya aro lele Allah fin konun suya anna tu ken nema ya aro fasam tago nan bugo an kamano kun are an bugo an kamano kun ara nema go nyanda aro fasam tago kamane be ro ntengande wa khairin po gabe kiyan ken kamandangande wa sere wana kunto kusu komantenga nan kunto so Allah fin konun suya nan kunto lelen kana Allah fin konun suya an kama ana dehun tago nyati Allah fin kone be ke be garan saga haragana Allah fin kone banai durgoto ana ken koni ma kunto ken ka haragana Allah fin kone banai ke nogon ma kunto kenga. Alhamdulillah, alhamdulillah, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Arno ka Allah fin kone. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.